Shalom dihita saluna amang do taminang tabi mardongan tangyang madihita dia pala di manobuton andorang so tatangihon hatane debata di renungan harian jumulo mahita martangyang mahita debata Jahoba nama habangso di Banua Gijang peo Tuhan ale tono do hotu aka nama joguanmu mauliate ma Tuhan di sombahon nasarohanami ganuk marsada-sada di denggan di basam nama ngaramo tinggulu nami boy hami bola siang borngin na holomi tumanogoton ola nala asido holong neo hamdu ele Tuhan ale Tuhan de bata Jahoba nuai neng tumang hatama hami dia pada di manogoton pakulingi hami marhiti hatami di bagasan Kristus Yesus martangnya kami tuho moliate maniho amin. Hureni Tuhata dongan saha porsiao nah hinalongan di bagasan Kristus Yesus ia turpuk ni renungan harian dia pala di manogoton ima ojahani akka ganuk akka ulota di bagasan sadarion ima natar surat sian Judas sada ayat 20 saha 20 sada songono ma di dok isi bujahau ma dihita saluhuna alai hamu akka hahulungan pauli-uli hamu ma dirimuna di atas haporsion muna nabadia situtu dalam martangi yang di bagasan todi parbadia ramoti hamu ma dirimuna di bagasan holong ni rohani debata mai mama hamu di asini rohani Tuhatta Yesus Kristus asa sahat tamu tuhanguluan saleleng-lelengna ido yang kau sahana kurian itu hatta dongan saha porsiaon na hinahulungan di bagasan Kristus Yesus surat Judason di kuratun maun uju masa si pangguturi akka parpoda haliluon manang ajaran sesat doho parangen nani dok antinomianisme imahala namangaku Kristen alai mangasahon asini rohani debata la mangulahon dosa jala mangoloi hisap-hisap ni daging sian paru kiloni si Judas sedang mampain rate-rate manang rate-rate uhumna alai la manogu kuriai mulak tu fondasi haporsionna di ayat 20 sahatu 20 sadaon di pasahat apostelondo panorangion ngulu partodion adong opat ima pauli diri martangiang majamoto diri doho mai-maima na partulunanan idota di bagas turpuk tahun ima pauli diri di atas haporsiao nabadia haporsiao dada songon jabu nama mitor hot songon isajo alai ikon di pauliuli manang dibangun gano pari sia dia dohita pauliuli ini sia naringgas majaha jala manggohi rohata marhite hatani debata dang bohita hot sol hot tu debata mol haporsiota dang marurat di bagasan ibana napa dua hon iba martangi yang di bagasan todi parbadia martangi yang di bagasan todi parbadia tangyang ima hosani haporsiota alai dia pohita asa martangi yang di bagasan todi parbadia dada ulang mangidolo moni rohata alai mangidolo moni rohani debata jala pasahat diri totong hita tu ibana todina do mangurupi hita ujugale hita martangiang soon didok di Titus tulu ayat 4 alai disi matari dah habasaon dohut habasaron di debata si palua hita napatuluhon ima ramoti diri di bagasan holong ni debata ramoti diri di bagasan holong ni debata asa unang madabu tu bagasan parsorio portigon hita ikon tatio gomos holong nasian debata molo debata maka holongi jala maniop hita pe ikon totong mian mana tinggal di bagasan holong naik unang hita madau sian dalan nabi nain ni debata urian itu hatta dongan saha porsiaon nah hinahulungan di bagasan Yesus Kristus anguluanon ma inganan hita mai-maima menanti dengan setia asini rohani debata lapatan namang do tamuinang
hita mardalan marhite benge niroha pos niroha dijaji ni debata naeng nanaeng lehononna ima hanguluan saliling-liling na tuhita gano marsada-sada marsanga mahata ni debata dalam parpui ma digano akka ulauta amin martang yang mahita mulia tema di pasahan nasarohanami oleh Tuhan debata Jahoba tomon dia pala di manukuton disungguli hodo hami marhiti hatami napahoton ha porsion nami pagugoton dinami naik kumasigat tu hodo hami Tuhan ganup akaulon nami ganup di akka ngulu nami si ganup hari pasu-pasu mahami Tuhan namangulaw akaulon nami di bagasan sadarion sian manogo sahat tu borngin oma Tuhan nama masu-masu mian menguali Tuhan debata Jahoba pasu-pasu Tuhan akan nasinakapan di rohanami alidang nalupa hami Tuhan naik kosakak mumana menjadi di guru nami asih marami nami hami sesama dosa nami nagudangi asatama hami hamoran di pasu-pasu di bagasan Kristus Yesus matangnya kami Tuhan mulia tema Tuhan amin.